May kalamansi pala rito sa Jordan, oh. Kalamansi, oh. Kala ko walang kalamansi sa Jordan. Meron pala, oh. Tignan mo, Jem. May kalamansi, oh. Tignan mo, oh. Kalamansi pala rito, oh. Oh. Late lang, oh. Pero may bunga, guys, oh. Maliit ng kalamansi. Tignan mo. Yan, oh. Kalamansi, oh. Tingnan mo yung puno niya, oh. Late lang, oh. Ito yung bunga niya, oh. May kalamansi pala dito sa man. Ito, oh. May kalamansi, oh. Tingnan mo. Tabing kalsada lang siya, oh. Tingnan mo yung bunga niya, oh. Ito pa yung mga bunga niya, guys, oh. Tingnan mo. Tingnan mo, oh. Tabing kalsada lang, oh. Hindi pinapabayaan lang, oh. Diba? Ano, oh. Yan, oh. May bunga, oh. Oh, kuha tayo para sa ano, inasal, inihaw, no. Ito lang siya, guys. Ha? Ano, bro?